það fór ég? Tekur því. Hversu það sko?
frente. Ixi.
Takk fyrir leiðis.
job, and the man. Tilsen.
Þú mátt velja, þú veit það. Já, ég má velja, ég. Ég er það til. Ég er það líka. Á, fyrir að volna. Hæ? Fyrir að volna. Ég er ekki það spennið. Já, ég.
þetta í gang? Svo frálsannir. Hann er með það. Svolítið. Settu þá. Þetta setja þess að vendar á, byrja að prófa hann. Fyrkir, stíl. Það fór spjátt. Já, við lögum það bara. Særði. Svolítið. Geggjað. Ég vil Fels. 6 kílómeter. Bara eins og við. Simon. Sigur.
Spela här lite redan där.
Þetta við gerum við svo við. Það er, sem hann sagði sjálfur. Alltaf til þess. Tilbúin? Já, það var bara lagið. Það er ekki tilbúin. Það er miðjan Afrík. Nákvæmlega.
Skulle man kasta sig in i Hvað má bjóða þér að velja? Hvað má bjóða þér? Steins. Þetta er svo mikið körfbóltamál.
Og Eyþór skrifar.
í síðasti. Ég verða einn svo fá ekki.
passaði ekki mjög pappa sem skipti ykkur. Svo skilur þú. Varstu ég var að segja þetta í gær? Það verður sko. Já, það er nú aftur þetta maður sem þetta tekur út. Er þetta laus á? Stefn smá.
Þín svo á morgun. Það er svo á morgun. Ruggsin maður. 125. Hvað tókst þú? Fjórar fyrir 6? 5 fyrir 6? 60. Myndi þetta sjá? Svo fyrir allt. Það stemmir ekki. Ég fór við 60, svo breytist 80, svo ætti ég að fara í 40-60 fyrir það, svo kom 30-60 fyrir. Vinni. Ég var reyndari. Þú með erum ég. Já. Nei, það er ekki rétt. Það er allir.
Svo var barinn. Já, barinn. Ég sá það lengur en ég held að við frá að sofa fyrir 2, sko. Já. En hún var veist 5.
Gylfi. Atti Víðir. Ási Arnar. Snæbjörn Ísfoss. Arnar Freyr. Herbert Viðarsson. Og Róbert Daði Heimisson.
att gera det. Tommy, har du sett det ikke? Har ikke hørt det?
Jú, það
kveða af.
Orðið Hjaltalín Robby Þessu spjaldi hérna Atli Kolbeinn á móti Garðari Gísla. Á næsta spjaldi Hörður Ingi Kristjánsson á móti Söru Hammer. Á þriðja spjaldinu Andrikir og Jóhandur. Á fjórða spjaldinu Orri Hjaltalín og Ágúst Örn. Á fimmta spjaldinu þarna Arnar Hjartarson og Arnþór Gylfi. Á sjötta spjaldinu Pétur Ulrik og Róbert Ottesen. Út í horninu Ási Harðar og Alexander Veigar. Og svo spjaldinu átta hérna hinum megin Árndís Sif og Valþór Árni. Og við spilum best af 7 núna. 15 umferðir og svo 0. Og ef maður stað með það að húla það það nafnið og samfélagin í spjaldunni. Og einn viðbót, ef það einhverjir sem ekki að spila, sem nokkuð margir, raðið ykkur fyrir okkur og skrifiði leikinn núna. Og svo reglum svo að sá sem tapar, hann skrifar næstu umferð á sama spjaldi. Í fórstöðubikarnum á það 2 leikir stað núna, þetta spjaldi 5 og 6. Það eru Birgir Þór og Ísak Tandri. Og á spjaldi 6 Ágúst Örn og Arnar Björn. Þetta er fórstöðubikarinn og það er besta 5. Og svo þegar þessi leikir hérna búnir, þessi 8 hérna, þá þurfum við 8 leikir í fórstöðubikarnum og svo 8 leikir í aðgerðinni og svo með fólki fram í þeirri úrslitum.
segir til. Ég má ekki með mér að hetsa til sér það. Þá getur við hets. Þú tekur hausinn. Það er full. Allt byrjar.
Bestu 7? Já. Æ, sorry.
það er svolítið það. Var það eiginlega bara núna? Ég kann ekki reikna. Allt er neðan hugna, það er í óbyrgum. Það er svolítið, ef við komum undir 100, 90-75 eða hvað, þá verður bara í óbyrgum. Nei, ég er nú sko, ég var reikna að helda skórið hann að gera. Ég reikna alltaf heilu skilu, já, 50 eða 50 skilu. Svo veit ég hvað ég er búinn að skora sko. Þess vegna finnst mér ekki að það er ekki jafn. Þú veit hvað er eftir? Já, snáðum það svona eftir og svo bara uppi. Já, ég er samt svona, ég er svona úrökkar að ég reikna. Á næsta spjaldi er Sandfjörður á móti Hrefnu Sævarsdóttur. Á þriðja spjaldinu er Andri Jónasson á móti Snædísi Ósk. Á fjórða er það Davíð á móti Kristjáni Loft. Á spjaldi 5 er það flottastúrkurinn Sævarsson Íslandsson á móti Anna Arassoni. Á spjaldi 6 er það Gildi Rinsson á móti Vésteini. Út í horni er það Einar Örn á móti Róman. Á
Og það er spurningu 5 er að Þröstur Kárason móti Ágústi Svana Steinssyni. Við minnum það að þið töpuðu á Stjörnunum til að skrifa næsta leik. Og þegar þessi leikur eru komið, þá höfum við 8 leikir í aðskiptinni og svo 8 leikir í toppbaráttunni. Kristján. Ég skal skrifa. Ok. Það var skrifað fyrir mig að skalla mér það. Ég ætlaði bara að skrifa upp. Það veit. Góða, það er ekki fast, þannig að þú
Grínast. Allt jafnir. Ég er alveg til að gefa svo... Ég er alveg til að gefa þessa 58 sko. Já, ég er ánægð. Byrja þú bara. Fyrir bara.
Næstu 8 leikir í aðalkeppninni byrja núna. Á spjaldinu lengst til hægri Viðar Valdimarsson á móti Arnari Freyr Sigurjónssyni. Spjaldinu til hliðina á Björn Andri Ingólfsson og móti Sverri Freyr Jónssyni. Spjaldinu til hliðina á Kristján Örlófsson á móti Róbert Daða. Svo koma Eyþór Jónsson á móti Dylan Koller. Á 5. spjaldinu þarna verða Sigurður Þórisson á móti Alexi Mána. Svo er Guðmundur Valur á móti Inga Þórum Stefánssyni. Svo er Árni Ágúst Danielsson á móti Elfari Arnarsssyni. Og svo á spjaldinu hérna hinum megin er það Markus Darri á móti Hauki Þór Sigurðssyni. Og svo vil ég bara skrifa þarna að þessum töpuðu áðan fyrir að skrifa næsta leik á sama spjaldinu.
sem átt að skrifa. Er ég fyrir ofan? Já. Þessi teins? Ok. Það er bara þetta í... Ok. Búl. Það er búl. Taka 6. Já. Ég þarf ekki að taka með það, ég lendi í þessu. Þeir eru ekki á, þú erum stöðum sko. Já, ég veit. Búlaði bara. Ok, búlaði. Það er búl núna. Já, já. Það er ekki vel. Ég var bara ekki að vísa því. Byrjuðum allt og vel. Reykjini á. Já. Gerðu 121.
sömu hlut. Best að vinna 4. 4? Já. Byrjum að litla 7. Það var ekki 107. Ég er bara... Það er fyrir ofan. Þetta var hundra. Slýsa sig þegar ég sagði 18 þegar maður þarf að fara í 60. 54.
Nú er ég líka með hann.
gegn festi. Svona. Hafliði Hjaltalín. Lunga tutti. Æ, börstaði. Can you? You hit 6 right here. Þú reynda mátt ekki segja það. Nei, ég veit ekki. Ég sagði ekki neitt. Það er bara... Ég er líka á að gera það. Nei, það er nú að hafa aðsett bara til að hafa fram. Hitti það ekki. Sagði ég. Nei, það bendur um á að það var ekki reitt. Já, í lokin, eftir. Já, sagði það. Já, það var ekki reitt á 6. Það er á búin, sko. Það var fram skilning bara. Bara ekki góð. Sorry. Ég hef ekki, ég held að
eitthvað svona. Nú alveg farið. Ég sko, þegar hann búinn að setja henni double 3 þá benti ég sko. Það var 2-6 og Kristján gerði það hýtta. Já, nei sko, þú 2-6 og setja henni double 3 Já. þá benti ég. Af því að hann fattaði sjálfur að rugla. Ég veit meina að ég hef ekki hjálpað honum. Það er ekki góð. Bara að segja þessi minnspáð. Já, en það var svolítið sko, hann var búinn að testa henni double 3 þá benti ég bara að hann hafi farið 6 ára. Af því að hann fattaði það sjálfur. Já, maður er að vera sko. Það er rosalega veikur, þú varst að miklu betri en maður. Svo fannst ég að það. Já, það er sko þannig, hann er ógeðslega góður. Já, bara hefn sko. Nós.
Spilaði hann hjónunum? Hugsi, Róbert. Róbert, maður. Já. Velja headset þitt. Líklegt að. Já, sko, hún gæti bítið í punkt og skallan, sko. Það getur líka að spila í það. Það er búin að segja það.
ég sá það sko, ég gerði það. Ég sá það. Ég sá ekki á ekki. Heads kemur, byrja á Arnþór og Múla. Það er grænt. Það er grænt, þá byrja Alexander að Múla. Það er grænt. Það er grænt, þá byrja Arnþór að Múla.
Thank you.
Bara
Þið farið í live. Nei, ég veit það ekki. Ég hef ekki verið síðan að spila svo lengi. Nei, þetta er alltaf langt sko. Klukkan að vera 10. Komið það fyrir eitt. Vá, veistu ekki bara hringa mælum í? Jú. Veistu það fyrir? Já, 100 á þetta. Ég ætla að nefnist það svona 6. Þetta er öllum spilnast. Við hljóta á að kynna það gamla balt sem við skiljum. Þetta er afslátt af þessu. Það var náttúrulega verður þetta. Skjátti allt annað er fullkomið að skjátt. Já. Þeir eru reyndir hérna það verður að skipta með þetta bók. Tjekka á þetta þessi. Neti. Það sem þú verður að kasta á þetta í smá sólarhringa. Það er eðlilegt að þetta gerist. Já, ég fór þetta riffla óttadrag, þetta helst ekkert eitthvað betri spjaldur. Skemmir bara spjaldur. Svart á þetta. Já, ég líka. Þeir eru bara hittir á endan. Að þú er með málingar. Þeir eru samt skiljur. Þeir eru betri að drössi. Komdu hérna við. Eru þeir? Þeir eru oxa eða eitthvað svo málingar halda. Ég er alveg grillar í hendin. Jæja, góði gestir! Jæja, góði gestir, takandi! Það voru! Hefðu góðana aðeins var að síga í endan á sig okkur. Þá voru komin í áttamannúrslitin í aðalkeppninni. Og það var að færa nær Slóvíunni, sem var hérna. Við verðum að setja hérna á fyrsta spjaldi Atti á móti Ára Hjaltalí. Á spjald 2 að Pétur á móti Alexander. Spjald 3 að Viðar Valdemarsson á móti Eyþóri. Ég sé svo eftir að ég hafi ekki farið áður með lengur. Hvernig endalega? Og á spjaldi 4 að Guðmundur á móti Árna. En einbreiðin Viðar spjaldi 2 og Pétur og Alexander spjaldi 3. Og svo spjaldi 5 að Bogi á móti Snædísi. Það er alveg leikur.
Ég er búinn að setja post á dagsorinn. Það er galið. Helst ekki. Það er skólinn kannski. Svo spjaldi 6 er það Ragnar á móti Edda og spjaldi 7 út í horni að Jónsson á móti Hinna. Þannig að gangi ykkur vel og game on. Skóli að vera í gangi, það verður alltaf verðt á skóla. Ég spá fyrir að það mikið fara breyta þeim og loka leiknum sem er í gangi. Svo að hætti. Ég tók eftir þessi leiknum með Pétri og Arnar á hann. Svona. Höflaði ekki með þetta.
Svo er Akureyri hérna, Viðar Valdimarsson, hvertu? Hanna? Og Árni Ágúst.